Aon project a bha mi uabhasach keen air a dhèanamh fhad 's a bhiodh an samhradh a bha seo ann, 's e raised bed a thogail. Far am b' urrainn rudan a chur a-muigh a thuilleadh air na rudan a th' agam a' fàs anns an tunnel. Agus aig an aon àm bhith na dhìon bho na robaidean. Agus tha sinn air sin a dhèanamh thairis air an t-seachdain ud. Mi fhìn agus an sgioba a tha glaiste aig an taigh còmhla rium. Tha sinn air a togail dìreach cùl an taighe an seo, agus lìon sinn i an toiseach le stuth a-mach às an dòchraich, tòrr na h-eich a chunnaic sibh mi leis mar-thà, stràbh a bh' againn air fhàgail bho àm na caoraich a bhith a' breith. Tha sinn cuideachd an dèidh cleachdadh seann puist airson cur ris an staran timcheall oirre. Tha sinn an uair sin air sin a lìonadh le morgan a' chladaich, son gum bi e furasta a dhol timcheall oirre le barra. Tha sinn, a h-uile càil againn a-nis deiseil, chan eil càil ach planntaichean a lorg agus a cur, agus tha mise an dòchas, eadar seo agus foghar gu dearbh, gum bi a' chiad rudan againn a' fàs innte.